ariko aya materaniro ari kuduhuza tukumva imitima iguwe neza. Amen. Tukongera tukumva ijambo ry'Imana. Imana ishimwe. Amen. Rero gusenga bene data ni byiza, gusenga ni ingirakamaro ku bamenye Yesu Kristo umwami n'umukiza. Ni ngombwa ngo tuzadusenga ibihe byose. Kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo mubanze mushaka ubwami bw'Imana, igishoboka ngo naho ibindi byose bizaza ari inyongera. Niyo mpamvu duhora mu masengesho, niyo mpamvu duhora imbere y'Imana tuyinginga. Kandi gusenga kw'abakiranutsi kuza gukingura ijuru, Imana ikumva, Imana igatabara. Haleluya. Haleluya. Twasomye ijambo ry'Imana, amagambo Imana yabwiye Salomo. Uyu Salomo ni mwene Dawidi kandi yakoreye Imana. Imana yishimira imirimo yiwe. Hari aho dusoma uko yatanze ibitambo zoswa 1000. Imana ngo iranezerwa, Imana irishima kubw'ico gikorwa kose. Amaze gukora uwo murimo, amaze gutanga ibyo bitambo, Imana ngo iramwiyereka mu nzozi, iramubwira ati Salomo, saba ico ushaka nkiguhe. Haleluya. Amen. Iramubwira ngo saba ico ushaka nkiguhe. Iyo umuntu yakoreye Imana bene data, Imana ikanezerwa, izi kugomoreraho imigisha yayo. Izi guheza icyo ushaka. Kuko uba wakoze neza, Imana ikakwishimira. Ijambo ry'Imana rikatubwira ngo Salomo amaze kumva iryo jwi, Imana imubwiye ngo saba icyo ushaka nkiguhe, aravuga ngo ndagusaba kumva ubwenge. Haleluya. Haleluya. Aravuga ngo Mana ndagusaba kumva ubwenge, kugira ngo mbashe kuyobora ubu bwoko bwawe. Yabonye kuko nta kindi cyomufasha, ntiyasabye ubutunzi, ntiyasabye kuko bamwanga bapfa, ariko aravuga ngo ndagusaba kumva ubwenge kugira ngo mbashe kuyobora ubu bwoko. Amen. Imana ishimwe. Asante. Imana ngo yumvise iryo jambo irongera iranezerwa. Iramubwira ngo ubwo usabye ubwenge, ntiwisabira bakwanga ko bapfa, ntiwisabira ubutunzi, ntiwisabire n'ibindi byose. Iramubwira ngo ubwenge ndabuguhaye. Haleluya. Amen. Iramubwira ngo ubwenge ndabuguhaye kandi mbuguhananye n'ibindi byose. Usenga bene data ni ingirakamaro. Iyo twasenze dukiranutse, iyo twaje imbere y'Imana tuyitunganiye, Imana iza yumva gusenga kwawe, Imana ikakubera igisubizo. Amen. Iramubwira ngo ubwenge ndabuguhaye kandi mbuguhananye n'ibindi byose. Imana ishimwe. Asante. Salomo yanejeje Imana kandi yari umunyabwenge bwinshi. Yakoze ibyo Imana ishaka, ariko kandi nubwo yari umunyabwenge, hari n'ibindi yakoze Imana itishimiye. Ariko kuko yahoraga agaruka imbere y'Imana, yasaba Imana, Imana ikamwumva, Imana ikamwishimira. Imana ishimwe cyane. Asante. Hano twasomye havuze ngo hanyuma Uwiteka yiyereka Salomo nijoro, aramubwira ati numvise gusenga kwawe, maze nitoraniriza ahantu ngo habe inzu yo gutambiramo ibitambo. Imana ishimwe. Shimwe cyane. Imana ngo yumvise gusenga kwa Salomo. Amasengesho ya Salomo agera imbere y'Imana, ngo bituma Imana yitoraniriza aho hantu kugira ngo hubakwe inzu yayo, kandi ngo abe ariho bazoza batambira ibitambo by'Imana.
imana ishimwe. Ihimbaza. Hanyuma uwiteka yereka Salomo nijoro aramubwira ati numvise gusenga kwawe. Iyo dusenga bene data imana izayumva. Yes. Ntitugomba gucika intege ngo tuza dusenga none n'ejo oya. Ni ngombwa ngo tube ku mavi, ni ngombwa ngo duhore dusenga, kandi imana ibihaye yumva amatwi yayo yicara ategera ibyo bahaye bayisaba. Amen. Icyo gituma tugomba kuba imbere y'Imana. Turi mu bihe bigoye, turi mu bihe biruhije, turi mu ntambara, turi mu bihe by'imperuka, amoko n'amoko karasubiranamo, ingo zigasubiranamo, ababyeyi n'abana reka da tubakivuga rumwe, umugabo n'umugore tubakivuga rumwe. Ibyo byose bitugezeho, kandi ni ngombwa ngo tubyereke Imana. Nta kindi cyadufasha, nta kindi cyo twubakira, nta kindi cyo duha amahoro usibye amahoro atangwa n'Imana. Rero iyo tuje imbere y'Imana tugasenga, Imana izigarura amahoro mu bantu. Imana ishimwe. Aravuga ngo nitoraniriza ahantu ngo habe inzu yo gutambiramo ibitambo. Iyo dusenga bene data tuba duhaye dutamba ibitambo, tuba duhaye twinginga Imana, tukinginga Imana, tugatakira Imana ikatubabarira, Imana ikumva gusenga kwacu. Iki ni igihe tugomba gusenga, ni igihe tugomba kwita ku byanditswe byera, tugasoma ijambo ry'Imana tukumva icyo rishaka, icyo ridutegeka, akaba ari cyo dukora. Imana ishimwe. Nibutse umugaragu w'Imana Eliya, yarasenze amaze gutigira n'ingabo z'Abayi hariya kuri uriya musozi. Aravuga ngo nibazane inka zibiri, ngo bahitemo iyabo, bahitemagure bashyire ku gicaniro, nawe ngo arafata iyiwe. Aravuga ngo hanyuma nitumara gukora ibyo dusenge Imana iri busubirisha umuriro ugatwikira ibitambo, ngo abe ariyo Mana twebwe twese tuyoboka. Haleluya. Kuko bari baravuye mu bushake bw'Imana, bari bararamye ibishushanyo. Ariko umugaragu w'Imana Eliya arategeka imvura ngo ntiyagwa, ikime nticyaboneka. Ariko ijambo ry'Imana rikatubwira ngo ryaje kuri Eliya, riramubwira ngo nahaguruke aje kwihisha hariya ku kagezi ariho aje gutura. Arahaguruka aragenda, yumvira Imana, aragenda atura kuri ako kagezi, ngo Imana ikazimugemurira ibiryo kandi akanywa amazi y'ako kagezi. Igihe kimaze kuba kirekire, amafi amaze kuba menshi, n'ako kagezi ngo karakama. Haleluya. Yakamye Imana iramubwira ngo haguruka ugende nje kukwereka aho uzatura. Imana ishimwe. Kandi Imana iramubwira ngo naguteguriye umugore w'umupfakazi, uwo ngo niwe uzagutunga. Eliya arahaguruka aragenda ngo agitunguka ku irembo, abona ngo umugore wari kutoragura udukwi. Aramubwira ati ndakwinginze ntiwopfa kutuzi two kunywa. Uwo mubyeyi ngo arabyumva, akigenda arongera aramubwira ati nyabuna uzanire n'agatsima ahubwo kurusha. Imana ishimwe cyane. Uwo mugore amubwira ati nkurahiye Uwiteka Imana yawe, dore ubu nyine ko ndatoragura utu dukwi kugira ngo ngende nivugira agatsima, sigaranye agafu gakeya mu nkangara n'utuvuta dukeya mu mperezo. Ko ndatoragura utu dukwi kugira ngo ngende nivugira ako gatsima turye n'umwana wanje hasigaye twipfire. Ariko Eliya umuntu w'Imana wasenze Imana aramubwira ati genda ubikora ubanza unzanire.
ahasigaye urebe icyo Imana izakora. Mm. Aramubwira ati genda ubikore ubanza undanire. Aramubwira ngo kubera uko ari icyo giseke cyawe ntikizaburamo ifu, n'iyo perezida yawe ntizaburamo amavuta. Haleluya. Hallelujah. Imana ishimwe. Amen. Imana ibigenza nk'uko Eliya yamubwiye, ariko Eliya kuko yari umuntu wasenze Imana, amateka ye murayazi cyane. Umunsi umwe ngo umwana w'uwo mugore ararwara, ngo indwara iramwica imumaramo umwuka. Uwo mugore ngo aragaruka imbere ya Eliya aramubwira ati se muntu w'Imana, waje kwibukiriza ibyaha byanje, none umwana wanjye akaba apfuye. Ariko ijambo ry'Imana rikatubwira ngo Eliya amukura mu gituza, ngo aramuzamukana mu cyumba cyo hejuru amurambika ku buriri bwiwe. Haleluya. Amurambika ku buriri bwiwe, atakira Imana, atakira Imana, yinginga Imana. Imana yongera kugarura ubuzima bw'uwo mwana muri we. Eliya ngo aramumanukana amushiranye nabwo ati ngo uyu mwana wawe ni muzima. Uwo mugore avuga ati ni ukuri, menye kuko Eliya Imana ikurimo ari Imana nyamana, kandi amagambo uvuga ari ay'ukuri. Twari tuvuze gusenga. Eliya amaze gutigira n'izo ngabo za Bayali kuri uwo musozi, ngo bashizeho ibicaniro, batema inka yabo bayishyiraho, barasenga ntibizashoboka. Eliya atangira kubacunaguza, atangira kubabwira nimutake cyane, ahari Imana yanyu yoba yazindutse, ahari Imana yanyu yoba ari bize, ahari Imana yanyu yoba yasinziriye, nimutake cyane. Ariko Eliya yari afite kwizera, kuko iwe navuga rimwe gusa Imana irumva. Imana ishimwe. Bikavuga ngo igihe cyane munsi kigeze cyo gutamba ibitambo, Eliya arabwira abantu bose ngo nimunegere. Aratangira asana igicaniro, aragisana, ashyiraho inkwi, ashyiraho amabuye, ayagotesha igicaniro, ndetse ategeka kuko bashyiramo n'amazi. Bafata ya nka barayitemagura bayishyira hejuru y'inkwi. Eliya abwira abantu ngo nibamwegere, baramwegera. Aravuga ngo Mana yaje, Mana ya Eliya, wumve gusenga kwanje. Haleluya, haleluya. Amen. Uwo mwanya ngo umuriro urururuka, utwika ibitambo, utwika icyo gitambo kirakira, utwika n'imfu, utwika n'ayo mazi arakama. Amen. Ubundi umuriro iyo tuja kuwuzimya tuza dukoresha amazi, ariko uwo munsi umuriro wakamije amazi. Amen. Imana ishimwe. Imana yumva gusenga kwa Eliya. Salomo nawe bene data arasenga, Imana yumva gusenga kwiwe. Imana iramubwira ngo nindamuka nkinze ijuru, imvura ntigwe, cyangwa nintegeka inzige ngo zone igihugu. Imana ishimwe cyane. Cyangwa ninohereza mugiga mu bantu banje. Aravuga ngo maze abantu banje bitiriwe izina ryanje, aravuga ngo nibicisha bugufi bagasenga, bagashaka mu maso hanje, bagahindukira. Imana ishimwe. Ngo bakareka ingeso zabo mbi. Imana iravuga ngo nuko nanje nzumva ndi mu ijuru, mbababarire ibicumuro byabo. Haleluya. Imana iravuga ngo nubwo yoramuka ikinze ijuru, imvura ntigwe, igateza mugiga mu bantu bayo, igategeka inzige zikona igihugu zikakimara, ariko aravuga ngo abantu banje bitiriwe izina ryanje. Haleluya.
Hallelujah. ngo nibahindukira bagasenga bakareka ingeso zabo mbi ngo Imana izumva iri mu ijuru ibababarire kandi ngo ibakirize igihugu. Amen. Imana ishimwe cyane. Ahimbazwe. Bene data, iki ni igihe cyo kuririra Imana, ni igihe cyo gusenga Imana. Abagabo baraha, ni igihe cyanyu cyo kwinginga Imana. Abadamu baraha, ni igihe cyanyu cyo kwinginga Imana kugira ngo Imana idukirize igihugu. Sifa kwa Mungu. Imana idukirize Kongo yacu. Igihe kibaye kirekire abantu bari mu ntambara, igihe kibaye kirekire abantu barakuwe mu byabo, igihe kibaye kirekire amahoro yarabuze. Sorry. Igihe kibaye kirekire amahoro yarabuze mu bantu. Ariko igihe ni iki bene data cyo kwinginga Imana. Ni igihe iki ni cyo gihe cyo kuza imbere y'Imana tugahindukira, tukareka ingeso zacu mbi, tukareka ibyo tugenderamo bibi, tukareka ibyo tuvuga bibi, ibyo dukora byose bitanejeje Imana, ibyo byose ngo tukabireka kugira ngo Imana yumve gusenga kwacu dukirize igihugu. Amen. Imana ishimwe cyane. Imana idufashe. Asante. Iki ni igihe cyo kwinginga Imana bene data kugira ngo Imana yumve gusenga kwacu. Imana yumve gusenga kwa Hana. Imana yumva gutaka kwa Hana. Imana ireba umubabaro Hana yari afite agize imyaka yaragunze adafite umwana. Ariko Imana yumve gusenga kwa Hana imuheza umwana. Asante. Imana ishimwe. Natwe uyu munsi twosenga, twoza imbere y'Imana, tugatakira Imana, tukaririra Imana, tukayibwira ngo nidukirize igihugu. Sina Kongo yonyine, hariho n'indi migabane iri mu ntambara. Aho hose Imana yotegeka amahoro akongera akagaruka. Umurinzi yaravuze ngo dufite Imana yumva amasengesho, dufite Imana iza yumva gutaka kwacu, dufite Imana iza yumva kwinginga kwacu. Mu gitabo cya Zakariya igice cya mbere no ku murongo wa 4 hazavuga ngo mwe gusa na basogokuruza wanyu abahanuzi ba kera babwiraga baranguruye bati, Uwiteka Nyiringabo aravuga ati, nimuhindukire muve mu ngeso zanyu mbi no mu byo mukora bibi, maze ngo ntibumve uwo mubugu. Avuga ngo kandi naje ntibantege amatwi, uko ni Uwiteka avuga. Abantu batazabumva, abantu batumva ijwi ry'Imana, abantu batumva batagendera mu butake bw'Imana, abantu bataba imbere y'Imana ngo ntibazabumva. Ariko bene data, iki ni igihe cyacu kidukwiriye gusenga kugira ngo tube imbere y'Imana. Nta kindi cyaduhujije uyu munsi, ni umunsi w'amasengesho. Imana idufashe. Imana itugiriye neza. Asante. Aravuga ngo hanyuma Uwiteka yiyereka Salomo nijoro, aramubwira ati, numvise gusenga kwawe maze nitoraniriza aha hantu ngo habe inzu yo gutambiramo ibitambo. Ndamuka nkinze ijuru imvura ntigwa, cyangwa nintegeka inzige ngo zone mu gihugu, cyangwa ninohereza mugiga mu bantu banje. Ariko aravuga ngo maze abantu banje bitirwa izina ryanje nibicisha bugufi bagasenga, bagashaka mu maso hanje, bagahindukira, bakareka ingeso zabo mbi, ngo nawe azumva ari mu ijuru kandi ngo atubabarire ibyaha adukirize n'igihugu. Duhindukire bene data,
duhindukire imana dutakire imana dusenga imana twinginga imana kugira ngo imana idukirize igihugu imana ikora itangaza abantu bose babireba imana yongera igarura amahoro ku isi hose imana yongera igarura amahoro mu bantu imana ishimwe cyane Asante. imana idufashe imana yumve gusenga kwacu imana yumve gusenga kwawe ndabizi buri muntu agiye agira ibibazo byiwe kandi ibyo byose ni ngombwa ngo uze ubyereke imana imana igutegeye amatwi imana yumve gusenga kwawe imana yumve gusenga kwacu itubere igisubizo ijambo ry'imana ridufashe kandi ijambo ry'imana rituganze amen